Haimena ze hegî ma i, i Awang Riame ne namai ’ncheukeu zie 2 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News Mansa Zeme kune lia gai de lei. Nagaland Zeme Baptist Youth Fellowship Kelma ZBA me ne musical night in aid of music instrument bam ZBC compound ’ncheukeu hezie 18 kum 2022 mai hegî ’nchat 6 hi ge le kai gu lei ze kacheu lei. Nagaland Kelma kelo ho ziege bam leine chi ra hangge nangnui ne aize musical night in aid of music instrument aipaube pie gai nei lei dizai na wang ze nangnui ticket lui dau dui lei. Ticket mi ze kang 50 runne lei. Zai Gujarat ge Vadodara leumpui bezi Khasama Bindu kacheube pui peting kum 24 kau pe karunne pechu kelak tew ra hangge samhat kai de lei ze kacheu lei. Aize mi karunne michu ning lu ze kelak tew ra hangge ning patbe zai mi karunne michu kelak tew ra hangge ngua kelak tew ra ning patbe ze India ge railangbe rei lei ze kacheu lei. Aize Khasama Bindu kacheube pui peting kum 24 pui ne Goa gene pechu pe karunne engage bam rabe du le kai ze lamui lei ze sa lei. Zai Arunachal Pradesh ’mpeu ne Arunachal Pradesh ’mpui Guwahati rent house Rupkonwar near downtown area ge bambe pui je keduibeibe ziegene Assam Guwahati gu policeme ramme ne chi Arunachal Pradesh ’mpeu ze nîmnui de lei ze sa lei. Zai sourcesme ne sa ze chi Arunachal Pradesh ’mpui ze Guwahati rent house ge pe karunne ze bam ku lei ze kacheu lei. Zai pechu kakedui mai ge du zai pechu chi tak siabe tew gaibe mai ge du Arunachal Pradesh ’mpui pe zi Tenzing Dorjee Key kacheube pui ze pe karunne bambe gene Arunachal Pradesh ’mpeu ne gu ze kedui bei de lei ze kacheu lei. Chipau luage Tenzing Dorjee Key kacheube pui ne policeme dage FIR tew gaibe ze Arunachal Pradesh ’mpeu ze Assam gu police, Guwahati gu policeme ramme ne nîmnui de lei ze kacheu lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East state teset bamme ge hezie lang medai ne lungge tingrui ’ndu hang gu lei ze kacheu lei. Zai aize Southern Bangladesh benai Northern Bay of Bengal ge cyclone wang beibe ziegene North East state ze aipaube Bay of Bengal benai Southern Bangladesh na beibe ziegene North East state ge state teset ge hemai lu ge tezie medai ne tingrui ’ndu gu lei ze kacheu lei. Zai Nlongkai FCme ne Nlongkai Playground ge one day match tournament ’ncheukeu hezie 14 kum 2022 tingchuan ’nchat 7 hi ge le kai gu lei ze kacheu lei. Zai chige ’nthaneime leine chi ra hangge first prize keduibe ge cash rangkâng 500 ngau gu lei. Zai pakenabe ge second prize ge cash rangkâng 3000 ngau gu lei. Entry fees ze 500 lu gu, zai bowler's fee 50 lu gu, red card ge 50 lu gu, zai yellow card ge 30 lu gu lei. Zai team ge jersey ga ze bam zai na per match ge jersey fees ze 100 lu gu lei. ’Nthaneime leine wangchang gai rabe mai ’ncheukeu hezie 13 kum 2022 hegî ’nchat 2 hi ge wangchang gai rabe bam ze Nlongkai Community Hall. Contact number 9864801522 benai 81309090676. Aipau number ge nangnui ’nthaneime leine contact tew lu ze wang dau dui lei kacheube rang gai de lei. Aigene ’ncheukeu hezie 2 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News Mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai ze ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei.